komið sæl og verið velkomin í þáttinn Öryrkjaráðið á Samstöðinni. Ég heiti María Pétursdóttir og í dag eru hjá mér tvær góðar konur. Það eru þær Guðbjörg Kristín Eiríksdóttir og Salóme Mist Kristjánsdóttir sem eru svona talsmenn kvennahreyfingar ÖBÍ. Verið velkomnar. Takk, takk. Gaman að fá okkur. Gaman að fá að vera með. Já. Ég er að svona forvitnast líka, þeir eru svona, já, ég er búin að tala við formann kjarahópsins og fá aðeins svona að heyra hvað er að gerast þar og mér langar svona bara fara svolítið svona yfir líka starfsemina innan Öryrkjabandalagsins og heyra hvað er í gangi. Okay. Kannski ef við byrjum þér, Guðbjörg, þessi hreyfing er stofnuð hvað, 2005? Já, stofnuð 2005. Ég er alltaf kallið Didda, þannig að ég heiti hvað annað, sko. Já, einmitt. Þá kallum við bara Diddu hér eftir. Já, þannig var að Guðríður Ólafíudóttir, fyrrverandi formaður Sjálfsbjargar, Landssambands fatlaðra. Já. Hún hefur unnið líka dálítið mikið, hún var ráðgjafi hjá Öryrkjabandalaginu og hún er eiginlega aðalhvatamaðurinn að stofna kvennahreyfingar með formlegri kvennahreyfingu. Hún hafði ferðast landið og kynnt málefni fatlaðra kvenna vítt og breitt og það bara kom í ljós að við gleymumst oft. Þannig að það var ákveðið að kalla saman undirbúningshóp að stofna kvennahreyfingar. Við fórum í svona klassist, styrkleikar, maður ekki hvað það heitir, það greindum styrkleika, veikleika. Já. Svotgreining heitir það. Já. Til að setja niður markmið hreyfingarinnar og svo var formlegur stofnfundur fullu húsi á baráttu kvenna 8. mars 2005. Og við erum búin að starfa síðan. En við erum sko hreyfing innan Öryrkjabandalags. Við erum ekki félag, við erum ekki með formenn, við erum ekki með kosningar og við erum sem sagt svona tiltölulega frjáls. Við fáum fjárstyrk frá Öryrkjabandalaginu, stjórn Öryrkjabandalagsins styður okkur fjármagnslega til þess að halda fundi og viðburði og annað. En við erum með til og atkvæðisrétt á aðalfundinum. En ég veit ekki hvort fólk átti sig kannski á því hvernig Öryrkjabandalag er uppbyggt. Þetta eru svokölluð regnhlífarsamtök, það er að segja það eru 43 held ég aðildarfélög núna og þau kjósa sína fulltrúa inn í stjórn eða kjósa sína fulltrúa inn á aðalfundin og aðalfundur kýs í stjórn. En við höfum þetta frelsið dálítið með að vera ekki formlegt félag. Svona svipað eins og ég veit hvort þú tala um það til ungliðahreyfing líka. Jú, einmitt, ég sá það líka. Það eru svona þessar tvær hreyfingar sem eru ekki sko málefnahópar innan Öryrkjabandalagsins. Nei, við erum svona í aðrinum. Já. Málefnahóparnir öðruvísi. Málefnahóparnir þannig að formaður málefnahóparnir er hluti af stjórn Öryrkjabandalagsins. En við erum með starfsmann, Þorbjörg Fjölnisdóttir, fyrrverandi talskona hreyfingarinnar, hún er starfsmaður okkar, sem er alveg frábært. Og hún er búin að vera líka með held ég frá upphafi. Já. Þannig að þið getið látið framkvæma svona hluti sem að fer einhver vinna í, launavinna. Já. Eins og ráðstefnur og taka þátt í alls konar fundum og skrifa greinar og slíkt sko. Og það er bara almennt séð bara mjög gott að þetta sé eitthvað lítið launastarf. Já. Það sé ekki alltaf þessi krafa að allir leggja allt í sjálfboðavinnu frítíma sín. Og það bara hefur verið mikið hugsað þetta innan Öryrkjabandalagsins. Að virða tíma öryrkja. Það sé ekki alltaf sjálfboðavinnu. Já, einmitt. Hvenær kemur þú, Salóme, inn í þessa hreyfingu? Ertu búin að vera lengi? Ætla sé ekki svona 4-5 ár síðan, eitthvað svoleiðis. Já. Til með að hreinu. Já, við erum í svoleiðis, fyrirgefðu Salóme. Við erum í stýrihópnum. Já, akkurat. Kjarni innan kvennahreyfingar sem hittist einu sinni í mánuði og fer yfir hvað við viljum vera að gera og það er það sem það er að ræða. Einmitt. En hvernig nú, Didda, þú ert búin að vera svona lengi, skynjar einhverju svona breytingu á bara svona málefnum kvenna í þjóðfélaginu á þessum tíma frá því að þessi hreyfing er stofnuð?
Já, við erum allavega orðið þekktara afl innan kvenbaráttuna, kvenréttindabaráttuna. Sko við reynum til dæmis að taka þátt í svona alls konar fundum og slíku og við séum bara sko á staðnum til þess að minna á það að séu til fatlaðar konur, fatlaðar mæður, konur sem eru fatlaðar eða langveikar sem eru launþegar, að við séum hluti af heildinni. Ég hef oft upplifað þá svona fundið að vera ykkur svona málefni og svo kem ég að já, en fatlaðar konur, já. En það kannski að segja frá því að samningur Sameinuðu þjóðanna um réttindi fatlaðs fólks með sérkafla að löndunum beri að styðja við fatlaðar og langveikar konur. Akkúrat. Það bara tvöföld, sko, má segja, við erum tvöfaldur minnihlutahópur að minnsta kosti. Akkúrat, einmitt. Þannig að það hefur eitthvað breyst en það nóg að gera. Já, einmitt. En svo hafið þið verið með einhverja svona fræðslufundi og annað, ég sá það var fyrir nánast slétt ári síðan var mjög áhugaverður fræðslufundur hjá ykkur. Já, við vorum með ráðstefnu, já. Já, það sem var... Einstaks málþing. Hvað segirðu, Salmey? Við vorum með einstaks málþing. Já, og bara svona heill dagur, það sem að konur, eða sem að voru einhverjir svona framsögumenn að tala. Já, einmitt. Og það nóg að ræða til dæmis bara framkoma heilbrigðisstéttanna gagnvart málefni fatlaðra kvenna. Já. Til dæmis það var eitt mjög fróðlegt erindi það líka bara almennt gagnvart konum, hvernig læknar tala við konur. Já, akkúrat. Og ofbeldismál. Ofbeldismálin eru mjög ofarlega á baugi hjá okkur og svo oft, sko. Já, það svona helst það sem maður hefur heyrt í svona eitthvað í fjölmiðlum. Það hefur einstaka sinnum verið tekið upp í svona kynferðisofbeldi gagnvart fötluðum konum og eitthvað svoleiðis. En það náttúrulega bara, það mikið víðara, er það ekki, þetta ofbeldi gagnvart fötluðu fólki yfir höfuð og svo kannski frekar konum, eða hvað? Salome, taka boltan. Nei, takk svo þetta. Ok, já sko, það ekki bara kynferðislegt ofbeldi, konur eru oft náttúrulega í þeirri stöðu að vera háðar maka sínum. Já. Þannig að ofbeldi getur sko mjög lúmst, þú veist, að setja hækjurnar á einhvern vondastað sem að konan er ekki í. Já. Og slíkt og þannig að svo erfitt að losna úr, sérstaklega erfitt að losna úr slíku sambandi, erfitt fyrir konur að losna úr samböndum yfir höfuðið. En ef þú ert háð makaðinu með aðstoð, maður getur bara, ég get ekki ímyndað mér þeirri aðstöð sem margar fatlaðar konur eru í. Ég bara geta ekki, þú veist bara, já. Þetta náttúrulega blasti svolítið við í kringum MeToo-hreyfinguna að það vantaði svo rosalega sögur frá fötluðum konum. Já. En það náttúrulega því að í svona litlu landi þá geta fatlaðar konur ekki komið fram með sína sögur á þess að sé persónugreinanlegt. Já, það alltaf svo augljóst hverja það yrði. Akkúrat. Og þegar ofbeldinu kannski beitt af fólki sem við þurfum að halda til þess að komast gegnum daginn, aðstoðarfólki, ættingjum, mögum, þá það ekki hægt. Koma sögur fram þar sem það allt persónulega greinilegt. Já, þetta var einmitt mjög sérstök umræða í kringum MeToo. Einmitt varðandi þetta, það var töluvert pressa á fatlaðar konur að stíga fram með sína sögur. En eins og ég segi leið, svo lítið samfélag, það svo auðvelt að rekja það átt að sjá því hver viðkomandi er. Þannig að umræðan fór kannski meira fram í lokuðum hópum. Vitið þið til þess að þetta hafi verið gert einhvers staðar erlendis í MeToo að fatlaðar konur hafi eitthvað komið fram? Í svona stærri samfélögum? Ekki til þess, nei. Ég man ekki. Mér dettur strax í hug, sko, þú veist, hvort það væri ekki hægt að gera bara, sko, þú veist, bara svona samevrópskt MeToo eða eitthvað svoleiðis. Hvort að það myndi strax, einhvern veginn gera konum auðveldara fyrir að stíga fram. Allt væri bara á ensku og það væri algjörlega ótilgreint í hvaða landi. En svo svo skrítið samt með MeToo, sko, svo hafa nokkra konur þorað að stíga fram.
Já. Og þá hefur verið mjög takmarkaður áhugi á að hlusta á það sem þær hafa að segja. Af því að þetta eru fatlaðar konur. Já. Já. Því miður, það var stóra ástefna í Hörpunni og það voru nokkrar sem að stigu fram til að segja sína sögur og það konast enginn nema fatlaðar konur til að hlusta á það. Hvað ertu að segja? Já, það var virkilega sárt, sko. Já. Þannig að, en eins og sé, við þurfum stanslaust að minna okkur. Ég hef verið til dæmis í starfshópi við velferðarráðuneytisins hjálpartækjamál. Já. Og bara svona að segja frá því að fatlaðir foreldrar er ekki rétt á neinum hjálpartækjum til þess að styðja á við sinna börnunum sínum. Nei, einmitt. Ég man eftir einhverju sko blaðagrein eða frétt eða eitthvað þetta, einmitt. Og ekki einu sinni að fá bíl, sko. Nei, og eins líka voru þetta rök fyrir því til dæmis að börn getur haft tvöfalt lögheimili. Já. Að það væri til þess líka að foreldrar eða börnin búa á 2 stöðum geti sótt hjálpartæki á báða staðina. Já, en við erum að tala þetta nákvæmlega það sem gerist fyrir ekki að þegar við erum að tala fatlaða foreldra, við erum ekki að tala Já, þú ert að tala fatlaða foreldra. Já. En nákvæmlega þetta gerist aftur og aftur. Já, nákvæmlega þetta. Það kom bara smá sýnidæmi. Nákvæmlega, þú veist, fólk sé jafnvel að starfa innan hreyfinga. Já, einmitt. Þá, ég fyrir að tala þessi mál og þá kemur aftur, sko, fötluð börn, hjálpartæki. Mér heyrðist þú bara að segja foreldra fatlara barna. Nákvæmlega. En fyndið. Við erum að tala fatlaða foreldra. Fatlaða foreldra, já. Þetta getur verið til dæmis... Þannig að fatlaði foreldrar eru ekki að fá hjálpartæki til þess að sinna börnunum sínum. Nei, þau ekki rétt það. Þetta er náttúrulega bara risa galli í kerfinu, sko. Já, þú veist, til dæmis eins og svo spyr fólk, hvað getur það verið? Og það getur verið til dæmis rúm sem er með rafmagnsliftu, þannig að þú getur sinnt barninu, þú veist, í góðri vinnuhæð. Já. Og það getur verið stóll á rafmagnshjólastól til dæmis fyrir barnið. Það getur verið bíl. Já, akkúrat. Það er bara ekki til og gengur eitthvað illa að koma þessari hugsun bara inn í höfuð á fólki. En ég gefst ekki upp. Þetta er svona eitthvað mál sem maður heldur að svona, einmitt, það ætti bara að vera hægt að hnippa í, þú veist, einhvern veginn í ráðuneytinu og segja, heyrðu, það er hérna smá galli í kerfinu, þú veist, sem þarf að laga. Já, getið ekki laga þetta bara? Nei. Það fallar ekki rétt að hjálpartæki til frístunda og ég veit ekki hvort þið telja foreldrahlutverki til frístunda en það er annað mál. Já. En það er svona ýmist, það er svona galli í kerfinu. Kerfið er alveg mjög svona gamaldags í hugsun. Akkúrat. En eins og ég segi, okkar hlutverk líka dálítið í því að vera til staðar og minna á okkur. Já. Þó er ekki allir fatlaðir foreldrar sjálfsög ekki, bara svona sem dæmi. Já, einmitt. En svo eru líka svo hefur líka verið talað bara vandamál varðandi svona þjónustu fyrir konur, þú veist, eins og þú veist, að fara í krabbameinsskoðun eða leita í kvennaðgerðarfæri sé enda ekki aðgengilegt fyrir konur. Það er náttúrulega svakalega. Og við séum útsettari fyrir ofbeldi heldur en aðrar konur. Já. Það er ótrúlegt. Já, einmitt. Já, og mikið fatlaðar konur komast ekki í skoðunarstólinn á leitarstöðinni, krabbameinsstöðinni. Nei, einmitt. Akkúrat. En þær fara þá og gjarnan, þær vita oft hvaða stofur eru aðgengilega og það er náttúrulega hægt að fá teknarstróku sko á stofum. Einmitt. Þetta er líka eitt af okkar hlutverk og það er svona miðla reynslu. Já. Einmitt. Já, einmitt. En hvað er eitthvað svona, hvernig hefur þetta verið núna? Þið hittist reglulega, segir hvað sálum með einu sinni í mánuði í stýrihópnum? Já. Og er eitthvað svona, nú var haldin þessi fræðslu, þetta málþing þarna á Grand Hotel í fyrra ári, er eitthvað búið að plana eitthvað á næstunni eða er allt bara búið að fara í stopp í COVID-inu? Það verður allt bara í stopp. Já, einmitt. Það átti að vera að fara hópur út núna í júní í alþjóðlega sumarskólan í Galway, þar sem eru hverju ári sumarskóli sett samning Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks. Okay. Þá er eitthvað eitt þema tekið fyrir hverju ári og við höfum alltaf sendt fulltrúa en því var aflýst í ár vegna COVID.
Þannig við erum svolítið bara, já. Já, bara á hold aðeins. Já. Já. Margar okkar eru náttúrulega viðkvæmar, sko. Já. Þannig að þetta COVID-dæmi, mjög margar okkar sem að við höldum okkur bara heima og passum mjög vel upp á sumar, ég er með hósta, með lélt ónæmiskerfi og svo vidare. Já, ég þekki það sjálf, ég er bara svona ónæmisbælandi lyfjum og allt þetta. Já, akkurat. Allur þessi pakki. Já. Þannig að við erum bara raunverulega að bíða þetta á okkur. Einmitt. Með eitthvað stærri verkefni, sko. Já, akkurat. En já, svo ég ætlaði aðeins að spyrja ykkur varðandi því þið hafið síðan líka verið að vinna með sko tabú eins og senda frá okkur svona sameiginlegar yfirlýsingar með tabú. Tabú er svolítið pínlítið öðruvísi að því leytinu til að það er svona víðfeðmara kannski aðeins, er það ekki? Þeirra svona markmið eru svona víðfeðmari eða hvað? Hafa verið mikið sömu konurnar inn í kvennahreyfingunni og í tabú? Eða, við erum báðar í tabú líka. Já, þið eru báðar í tabú líka. Já. Og það er ekki tabú, nei. Það er auðvitað ekki tabú, nei, einmitt. Nei, auðvitað hefur margar snertifleti og kvennahreyfingin hefur stutt við baki á tabú og tekið þátt í ýmsum uppákomum. Já. Og tabú, það var námskeið sem þær héldu og það líka sko, það sem við gerum og skiptum máli líka er að hittast, ekki bara stýrihópurinn heldur tabú systur, og hittast í okkar og leyfa okkur að hafa okkar rými, sem bara fatlaðar konur, og tala okkar mál. Man má það taka sér aðeins svona pláss, algjörlega, sem bara mjög svona nærandi, en tabúhópurinn sko er náttúrulega Grasrótarhreyfing? Já, það er grasrótarhreyfing, þau eru algjörlega óháð og ansi skarpa stundum og alveg frábært að fylgjast með því, sko. Baráttu viljið þar er bara aðdáunarverður. Og það er bara, ég var að lesa yfir síðuna hjá tabú í gær og það er enda bara, við erum aðgerðarsinnar, bara við erum líklega til hvers sem er. Þannig að mér varst það frábært líka. Já. Það er alveg frábært, sko. En það er ekki allar konur úr kvennahreyfingunni, sko. Inn í tabú. Nei. En þið hafið svona sendt frá okkur sameiginlegar yfirlýsingar og svona. Já. Og svo núna nýlega bara. Bara mjög gott að geta fengið að setja okkar nafn þar undir líka, sko. Mjög gott. Og við vinnum náttúrulega að þessum yfirlýsingum og tökum þátt í gerð þeirra sjálfsögðu. Frumkvæðið er oft frá þessum grunnkonum, eins og að segja, Freyju og Emblu og tabú. Akkurat, einmitt. En við höfum stundum verið svona frekar á léttara nótunum, við höfum verið með alls konar námskeið, skemmtileg námskeið og fyrirlestra sem við höfum boðið upp á. Við höfum með námskeið í hugrænni athyglismeðferð til dæmis fyrir fólk og svona sjálfstyrkingarnámskeið og ég hef alltaf gaman að segja frá námskeið, vorum við námskeið í hjálp í viðlegum fyrir fatlað fólk. Já, ok. Hvað fatlað fólk getur gert þegar það eru þannig aðstæðum að þurfa að beita hjartanóðu eða hvað sem það er. Já, einmitt. Það var mjög gaman. Já. Þannig ég er sjálf til dæmis að ég þarf að beita þessum hjartanóðu, þá nota ég fótinn. Já, einmitt. Ég hef ekki hendur, ég er mikið ykt, sko, ég hef ekki hendur til þess að nóða. Nei, einmitt. Þannig ég er búin að finna það út og þá nota ég bara hælinn með, sko. Þú getur nota hælinn. Já. Það er að fara ýmsar leiðir. Já, og ég segi stundu sko að við, sko fatlaðir og öryrkjar og langveikir við ákveðið réttindi en við líka skyldur. Þannig að mér fannst voðalega gott að við getum aðeins lært hvað við getum gert við svona aðstæður. Þó það væri bara að geta leiðbeint einhverjum öðrum. Það var bara mjög gaman. Svo hefur verið menningarlega að fara í leikhús og skoða hörpuna bak og fyrir og slíkt. Og líka eitt sem ég kannski ætla að nefna að stýrihópshittingarnir eru líka fyrir okkur. Það hafa líka félagslegt gildi fyrir okkur að koma saman og ræða eitthvað mál. Ég var einmitt að sko hjá eftir það er svona svolítið munur á einmitt kvennahreyfingunni. Hún er meira einmitt bara fyrir konur að geta notið sín líka. Í bara frjálsar í umhverfi og innan aðra konur.
og og gert svolítið bara svona það sem ykkur dettur í hug, ekki Já. satt. En svo til dæmis tabú mikið meira svona með, já, fara á fræðslu, vera með fræðslu einhvers staðar út í bæ og gagnrýna stofnanir og vera með svona hvað er að kalla eitthvað skugga eitthvað. Það er alveg dottið úr mér orðið, það sem hafa verið gagnrýndar svona opinberar stofnanir og ráðuneyti ef það hafa komið upp mál þar sem þið hafi séð bara að það er eitthvað að. Já, og þetta er náttúrulega alltaf gert í samvinnu við viðkomandi sem er að lenda í einhverju vandamál. Já, og gert í nánust samvinnu við viðkomandi. En innan Öryrkjabandalagsins með stýrihópinu, hvað eru margar konur að koma og hittast yfirleitt? Salome, eru þið margar í þessum hóp? Stýrihópnum? Já. Nei, það er bara 4. Hvað segirðu, 4? Nei, kringum 10, næsta lagi. Já, 10 konur. Já, ok. Og hópurinn, þannig að þetta er alltaf svona einhver bara lítill kjarni, þannig að það er ekkert svona þannig að konur geti bara mætt, fatlaða konur geti mætt eða svoleiðis, eða það er ekkert. Við hefum verið með opið hús líka, sko. Já, þið hafi verið með opið hús. Já. En ég ætla ekki að segja það að sé, sko, húsfylli. Nei. Það er bara almennt með svona félagsstarf, sko, það er almennt til bara öllum félagum töluvert deyfð yfir því, en við höfum getað haldið okkar striki allan. Já, einmitt. Já, þetta er mjög áhugavert og eins líka, mér finnst þetta líka bara svona áhugavert bara svona í tengslum við bara svona aðrar femínískar hreyfingar, sko, hvort að, sko, einmitt. Já, ég veit að Freyja hefur einmitt stundum komið inn á þetta í greinum sem hún hefur skrifað, sko, að það sé svona ekki beint rými fyrir okkur stundum. Nei, það er bara einhvern veginn ekkert endilega rými fyrir fatlaðar langveika konur. Eða konur með, já, svona, það sem er margföld mismunun í gangi. Já. Bara einhvern veginn, og að það jafnvel sé talið trufla hérna femínísku baráttu. Já, maður fær þessi tilfinningu eins og þarna í Hörpunni þegar það mættu fáir að hlusta á fatlaðar konur. Já. Út af MeToo. Einmitt. Það var bara virkilega grátlegt, sko. Já. En ég meina, ég veit ekki hvort maður eitthvað reyna að útskýra þetta, en kannski konur eru náttúrulega uppteknar í sínum baráttumálum og kannski erfitt fyrir að finna eitthvað pláss fyrir svefnhópa eða svona undirhópa, ég veit það ekki. Já, svo er þetta kannski líka bara, ég veit það ekki, ég er sjálf svona sósíalísku feministi, þannig að mér finnst þetta allt eiga heima undir þessari reglíf í rauninni. En við samt, sko, við samt tökum þátt í til dæmis 8. mars og við höfum tekið þátt í druslugöngunni og slíku viðburður, sko, og það er ekkert verið að letja okkur að taka þátt, alls ekki. Nei, einmitt. Alls ekki. Það er gott að vera sýnilegar. Já, einmitt. En mér finnst þetta alveg rosalega mikilvægt umhugsunarefni fyrir aðrar femínískar hreyfingar líka einmitt að bara leyfa ykkur að hafa pláss eða okkur langveikum fötluðum konum, af því þetta er náttúrulega bara, þú veist, eins og Þuríður Harpa hefur ótal oft einmitt komið inn á þetta að þetta er sá hópur sem verður hvað mest fyrir ofbeldi allra kvenna. Já, og engin veit hvort að hann tilir ekki þessum hópi eitthvað tíman, sko. Nei, það er nefnilega málið. Þetta er eins og núna verkalýðsbaráttan er loksins að fara að vinna með Öryrkjabandalaginu, því að þetta er náttúrulega fólk sem kemur úr þeirra hópi. Nákvæmlega, mjög mikið til. Sko, já. Fyrir utan það bara, hvað náttúrulega við erum bara mjög virk á vinnumarkaði upp til hópa líka. Já. Og viljum fá að vera virk. Og viljum fá að vera virk. Ef við getum það, geta ekki allar, en ef við getum. Já. Það er eins og ég segi þetta með skyldunar og önnur hlutverk, sko. Við viljum hafa sömu hlutverk. Já. Sömu möguleika. Já. Eins til náms, nú er hérna mjög sterk ung kona, Margrét heitir hún, sem er komin, hún er mjög aktív í stúdentarhreyfingunni. Já.
og líka það er mjög gott að þá getur hún bent á aðgengismál og almennt svona réttindamál þar. Því að menntun er náttúrulega grunnurinn til svo margs. Já, akkúrat. Heyrðu, já, það var bara frábært að fá að heyra í ykkur og heyra aðeins kvennahreyfinguna hjá Öryrkjabandalaginu og einmitt. Bara við þurfum að vekja athygli á þessum málum líka gagnvart öðrum hópum. Mér langar endilega líka að vera með aftur þátt einmitt sem við fókuserum aðeins meira á tabú. Þannig að ég kannski fæ að heyra í ykkur þá líka aftur. Já, sjálfsagt, gaman að vera með. Já, þannig að þakka ykkur innilega fyrir komuna í þetta skipti og við sjáumst síðar og ég minni ykkur áhorfendur á síðan okkar Öryrkjaráðið og þakka samfylgdina. Takk.